Aner malakan yam kana dialin konti lianka raine guasame kano online TV channel. Tukon ke ler mi jidin mi bukona liang guasame en ler mi bej. Gor jen o jender jen nyaka nasik kokien. Go dega teka ngany merung komandana lerode. Rega me tuogare wika sosunan. Gor no jin bi notification bell budgetwine. Ka jow me shalat guasame shalat o shikum Uganda South Sudanese refugees yan. Shalat no chicken ka duach kwet kan ka shankan ka jak. Waken chikinyen ke kuma espela yu reiduar. An guasamo shushu teka man mishaling kakai kan wanamo chwa kuma Uganda ala UPDF chwa chu lasladan gwasamo ka chu kan chu ka kama dan tinted South Sudanese neten and kama mo take a border dung South Sudan kana Uganda. Thousands of South Sudanese refugees have returned to Morobo County after the Uganda army carried out a 3-day operation near the border area. Chu kuma Uganda den mi di jak mutikanin diok gora majan chayot ko te kor ke kuma South Sudan ala IO ke kuma merai ke Dr. Ko kan shaka jurka yo ko bike kume espela yo ente dor biken gor gwatin content char totin shuka refugees chu yan ka jaslo adien ko shaka mu ka bot ke shaka nak korean michitu ko konen ten paiwe ke kor jogo man paiwe chala do kan shaka nak nei shop kare ke wani kan naka ka bodor gwa mi shike kume espela yo chiken ka maktin wa chwa chu baran gwa samo no mo wa chaka mo jaslo an medit ko biken ten content refugees ten te ka kaman wano biken ka gwanyen wo teken ka teten kane la GSPLA yo la tanje la kan waga kem ko kuje mo chu kan gor no bikare kem ka bikan gor jen gwada danan doy kenatin kwet ken ka yen kan tanje chala no shike ji South Sudan tente ka kem ko boko shiken ka shutu ke shiken ka nan gwada dien ko shaka naga nas ke kuma South Sudan ente dor la SPLA yo en gwasamo chu kan refugees to wan ka chu kan ka yanan gwasamo ne ko tiken kan o nyotane gwasa dan to kuma SPLA yo tete mi je ga longan man let kuma Uganda je kai ne te kontila South Sudanese refugees. That is when now the UPDF decide to enter those 3 villages and start forceful displacement, like arresting South Sudanese who were there to be taken to a place called Ekiri. In it say those who fled are now sheltering in a school and health center in Nyarigolo village, Panyum Payam, Morobo County. Panyum Payam jen gwaza dan and tuore gamotin. Ko Panyum Payam kene Morobo take a Morobo County. Morobo County jen gwaza dan to kume espela yo tetin ke tieken kaje. Jen gwaza dan and chukume SSPDF kene kuma Uganda People Defense Force shiko ten ko bikenetin kon tela South Sudanese SPLA yo biken ka goren wini ante mashala no ka shangan je ga chikana nyot chikan South Sudanese ne te barkarodian ka Morobo County re wi ka South Sudan chikarodi rit chikalo re wi ka South Sudan chikala no ngwani o wana liure we dan ko ba kon benaka Uganda edini Uganda chikala no channel jok channel re dwara chikandi ya chikalo ka Morobo County gwase dane sharo bartin ko ki kore chitu ko kan chaga joy kel ke kuma espela yo gwan me naga ke tin ka moyo ka bot chigala no ngweno de nawo liu ka Morobo ko de ko liu ko Uganda no en ko da ne chitu ka kor kam South Sudanese ne ko rodien no ko shanga ke je ka ne te kontila South Sudanese you kan gor no bi ke jen ka jen border mo ki ka kem en woje mo mi jen ga tin shika tin ka run de ko larno wo ga tin ka ron kin dangra wal bakel ron kin dangra wal bakel bena ka ron kin dangra jen dangra wi de jame tegete ku ka kai ke je ron kin dangra wi jen dangra wi de jame en go ngweno ban uliure dwaran ka Morobo County ke Equatoria ken barko rodiere wika South Sudan ke 2016 gwade chikor sharoda to kam Dr. Machar ken kirma yadit me Dr. Machar chore wichin winami ka kwimal ke kirma yadit koroto cho Dr. Machar chu joirar jen gwase dane chikor mo chato ko je chala no kan gad ken men tamare wiki Equatorian winami ka Morobo ka Panyum Payam chala do shush kan long ko ken washen kan ne dul gori kalundien joka kam entere wiki Uganda ko chi shang jabech wan gwaza mo to kume dung South Sudan tete ala kume SSPD wa ken chicken dier kan de content la civilian men ke dong ke gatin content chush lat ken no ne to shung ken ke kume SPLA ayo reng midi de long mandan lat ke kirma yadit chet dier kan de content la citizen which South Sudan gornatin content kwa support ken de SSPD chicken dier kan tin chush ko ken kume SPLA ayo bane de to bago mo ke misham kana ke baka gang quick ken go gwasan be ngwan bo rodierit ne me jena dan to ke jere dan le rode re wishin winami ke Equatoria ka queen enten kontila refugees ten chaje ngugo no buglo jog buglo dawuch ko shanga ke je ka kuma Uganda biata gamal